kepada Nabi kita termasuk dengan cara membaca sholawat salam kagem beliau Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kapanpun waktunya dan dimanapun berada. Itu sebagai bukti kebahagiaan kita oleh Allah ditakdirkan jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Moga mau sholawat riyen. Berapa kok? Karena maca sholawat itu tidak harus dibarengi musik. Maca sholawat tidak harus dilakukan. Maca sholawat tidak harus di lisan saja, di hati pun bisa, di lisan bisa, dilakukan model lagu baru bisa, nerokne lagu-lagu irama Melayu, dangdut, lagu India, lagu Jawa juga bisa. Pokok endi sing dadekne ora cepet bosen, monggo kita sregep maca sholawat salam untuk Kanjeng Nabi. Monggo sareng-sareng nggih. Ben rada anget ngoten lho. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Ya sarang. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dengan sesering mungkin kita membaca sholawat, karena banyak sekali dawuh-dawuh Nabi, dawuh-dawuh ulama, sopae wong sing sregep maca sholawat untuk baginda Nabi, maka segalanya oleh Allah akan dimudahkan. Termasuk grup sholawat, namanya grup sholawat apa nih Pak? Al-Busra. Maknanya nopo Al-Busra? Berbahagia. Nggih, pun masuk. Neng lamun maca sholawat, mas-mas, mbak-mbak, ojo miklek mung latihan tok karo tanggapan tok. Lamun maca sholawat bener-bener ketika sedang sendirian pun ya maca sholawat, bahkan enek waktu tertentu yang khusus untuk membaca sholawat Nabi. Terserah yang Anda baca, niku sholawat nopo mawon monggo, bahkan sholawat yang tersusun di dalam kitab Dalailul Khairat juga monggo. Karena dengan sering membaca sholawat salam, di hati kita oleh Allah pasti akan dihadirkan rasa semakin senang, semakin bangga menjadi umat Kanjeng Nabi. Lah ketika semakin bangga menjadi umat Kanjeng Nabi, berarti kita juga semakin bangga mengerti apa to dawuh-dawuh Nabi. Lah ketika mengerti
apa yang menjadi dawuh-dawuhnya Nabi, otomatis kita juga akan semakin ingin dan selalu ingin mengamalkan dawuh-dawuh Kanjeng Nabi. Ending dari bacaan sholawat salam, kita berharap berkahnya diantaranya kita mampu dan diberi kesempatan Allah Ta'ala berjuang memperjuangkan agama Allah seperti perjuangannya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Paling boten kita berani dan selalu berani untuk menegakkan kalimat Allah lan kalimat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Endingnya di hari kiamat nanti mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi, bareng-bareng karo Kanjeng Nabi, bareng-bareng karo para kiai, para ulama, numpak kendaraan Madrasah Thoriqul Huda ngliwati Shiratal Mustaqim lan saged sampai surganya Allah Ta'ala. Allahumma amin. Hadirin hadirat ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak hanya sekedar kalimat yang diucapkan di lisan, tidak hanya sekedar kegiatan-kegiatan yang dilakukan seperti tiap akhir tahun ajaran madrasah. Ora cukup ngawontenaken acara kados ngeten iki, haflah akhir sana utawi haflah tasyakur akhir sana madrasah diniyah mriki, boten. Itu harus kita buktikan. Nanti tahun depan harus terbukti sing sekolah madrasah diniyah teng mriki saya kathah tambah bocah. Iku kenapa? Nggih bukti. Nomor loro, wali santri semakin semangat untuk mengistiqomahkan putra-putrane aktif istiqomah mlebu sekolah diniyah teng mriki. Nomor telu, bapak ibu gurune yo semakin aktif, semakin semangat dan selalu mempersiapkan lebih berkembangnya santri diniyah Thoriqul Huda mriki. Nomor sekawan, harus dibuktikan santrine yo saya semangat, saya rajin belajar neng madrasah, yo saya rajin nyinaoni pelajaran madrasah neng omahe dhewe. Jadi 4 pilar bukti syukur kita kepada Allah niku harus terwujud bijik wulan Syawal. Syukur-syukur lek Ramadan enten kegiatan malih. Keranten lek Ramadan tanpa ada kegiatan, dikhawatirkan nanti anak-anak niku mik dolan mawon atau mik dolanan HP mawon boten enten bae. Nah niku eman-eman. Hadirin ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipun dawuhaken kawula mungkin matur sekedhik madaya sara minal Quran ngoten mawon sekedhik nggih. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah, lihat, delengen. Artinya kita mendapatkan khitab perintah kon moco. Berarti kita sudah jelas, mata kita terbelalak, mata kita melek, melihat dan melakukan kegiatan.
ingkang wonten mriki dimaksud kegiatan inggih menika kegiatan ingkang sae, kegiatan yang bernilai manfaat besar, gandengan dengan menyebut asmane Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk jabarne kalimat maca iku diawali dari pertama kita harus bisa membaca. Berarti sebelum kita bisa membaca menika pasti harus ada pembelajaran untuk bisa membaca. Ya alhamdulillah wa dipundawaken tahun 1990 menika Madrasah Thoriqul Hidayah iki sampun dipun rintis. Lah niki nggih termasuk awal agar anak-anak kita menika kenging dawuh Iqra, maca wacanen urip niki lho, lihatlah ning aja mik kok delok tok, gandengan dengan menyebut asmane Allah Ta'ala. Sing nomor siji nyebut asmane Allah, ngelakoni kewajiban-kewajiban saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menika zat yang telah mengajarkan, mendidik, mulang dumateng setiap makhluk. Alladzi 'allama bil qalam, mulang dengan kolam, dengan dawuh-dawuh, dengan tulisan-tulisan yang ada. Nah, untuk menikolah Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan hamba-hambanya khususnya manusia diberi akal, diberi hati, bagaimana cara untuk membentuk karakter anak untuk berakhlakul karimah, untuk menjadi orang-orang yang takwa, sehingga terbentuk suatu majelis utawi lembaga pendidikan. Lah mulane dari yang ada di dalam lembaga pendidikan itu berbagai materi diulangne, diajarne, termasuk bagaimana cara membaca huruf-huruf, menggabungkan huruf-huruf sehingga terbentuk menjadi kalimat, dan ketika menjadi kalimat bisa dibaca, ketika bisa dibaca bisa diambil artinya. Lalek kula mastani Madrasah Thoriqul Hidayah niki termasuk di dalam konteks kolam. Bu, Ibu, jenengan wau rawuh mriki jam pinten, Bu? Ibu-ibu, bapak-bapak biasane darane bergizi napa mboten? Bergizi nggih. Ketika daranipun bergizi tentunipun fisike sehat. Dari yang kurus menjadi, dari yang gak gampang kejulinu menjadi, iku kakean gizi. Jadi wajar mawon menawi jenengan mungkin sampun ngraosaken linu-linu neng bong, yo linu-linu neng dengkul. Alhamdulillah, karena seiso ngrasakne. Lek wis ora iso ngrasakne, inna lillah. Lek wis innalillah mesti dadi wong apik, wong lek ndak percaya jenengan matur tanglet dateng Mbah Mutin. Menika sae napa awon? Ngoten niku nggih enten sing jawab awon ngoten. Masih welek tetep sae. Lho niku lho, indahnya Islam niku ngoten niku. Mbok piye ae mesti dionekne sae. Keranten
ucapan panjenengan, kesaksian panjenengan itu sedikit bisa membantu nompone nikmat sing disek nih. Lah biasanya sing disek nih saya niku lek wis mati nopo sik urip. Lek sampun mati, lek urip mboten. Lah keranten napa? Keranten lek sik urip pengen apik yo golek-golek. Oh, sing duwe kesempatan golek, krana lek wis mati wis ora iso golek. Nggih kados dene Bapak Ibu khususnya wali santri ketika ingin menghendaki anaknya menjadi anak yang soleh solehah berakhlakul karimah bahkan mampu untuk mengijawantahkan rahmatal alamin pondasine yo di sekolahnya teng mriki niki. Mati teng mriki enek enten TK-ne nggih. Sik mulang ngejak niku tasih enten nggih, hijrah niku. Lho jangan iki belajar hijrah lah ngoten. Wong iki nggih Allah memberikan teori-teori lewat kolam. Alif fathah, alif fathah, alif fathah. Diwaca bareng. Ntar. Bak duma, bak duma, bak duma. Baca bareng. Bak fathah. Bak kasro, lam popot, lo, mim duma, diwaca. Kelali. Alif kasro, bak duma, diwaca. Lam popot mim doma 2 kali diwaca bareng. Nah niki awal daripada proses mengenalkan agar anak-anak kita niku saged membaca iso maca artine ya maca tulisan endinge nggih maca kenyataan urip. Terus kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala juga memberikan teori ngajar, memberikan ajaran-ajaran kepada manusia, entah itu manusia sadar atau tidak sadar. Allamal insana malam ya'lam. Allah mulang kepada manusia yaitu hal-hal yang tidak diketahui manusia. Niku nggih kathah sanget. Contoh nih, kerja teng sabin bapak-bapak, kerja teng alas menika jaman jenengan sekolah riyin niku diulang nih napa mboten? Teng sekolahan Madin Thoriqul Huda mriki diwarai ngarit napa mboten? Niku keranten putra-putra benjing saged membaca. Akhirnya ketika ditantang oleh kehidupan dan kebutuhan ya malih iso nyambut gawe. Sing duwe kewan duwe wedhus iso ngarit ngeram bang tinggi makani wedhus sik lek wis lemu-lemu didol akeh bati nek krana iso maca nggih pakan wedhus rambanan niku wau lho krana pinter iso maca ngerti lek godhong-godhongan kok mae tangga udune dhewe ya emoh nggih napa nggih kula takut Pak enten Pak ingkang sok ngrambang ning ra peduli teke dhewe utawa nek wong babak sikat mawon enten. Nggih, lemu-lemu wedhuse ngoten niku.
Terus kemudian ketika contoh setunggal niku mawon, ketika jenengan ngerit milik orang lain dan tidak ada akad, tidak karen, terus sudah menjadi kebiasaan, sakjane hati kecil panjenengan sadar napa mboten lek ngono ki ra oleh. Sadar ya. Nek kok tuman, kok panggah wani, wis kadung biasa. Karena dadi apa? Kebudayaan. Tapi budaya ndak manut karo lek iso maca padahal wacane jelas nang ati berkata anek tulisan ngene iki sakjane ra oleh ning panggah dilakoni krana wedi lek wedhuse keluwen. Lah ngoten iki. Lah disinilah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sebuah pelajaran, sebuah ritme kehidupan sehari-hari, endi sing apik, endi sing elek, mesti sakjane menungso niku saged membedakan. Cuman ketika menungso niku kembali ke dawuh awal, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu. Berarti kita itu yang sulit menghadirkan Allah di dalam ruh kita, di dalam jiwa kita, untuk sadar menjadi orang yang baik, orang yang tidak serakah, orang yang tidak sombong, orang yang tidak jelek dan lain sebagainya. Nah, ketika isik kalah dengan nafsu kita, berarti kita masih jauh dari terbentuknya akhlak yang baik. Oleh karena itu, belajar golek ilmu niku ora cukup tamatan teko tingkat kelas 6, ora cukup teko sanawiyah 3 tahun, ora cukup teko aliyah 3 tahun, terus teko ma'had ali utawa kuliah 3 tahun. Golek ilmu niku mulane ning Kanjeng Nabi sangat didhawuhne pokok sing urip sing wajib golek ilmu. Bapak Ibu hadirin ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakinlah, mantep po, kita ini ditakdirkan Allah menjadi umat Islam ala thariqati ahli sunnah wal jamaah. Iku suatu kebanggaan, suatu keistimewaan yang diberikan Allah Ta'ala. Nopo malih untungnya kita lahir di daerah-daerah sing melok organisasi Islam terbesar sedunia, yaitu Nahdlatul Ulama utawa NU. Jadi menjadi warga NU, umat NU, kita harus bangga karena terbukti satu, NU niku jasanya di Indonesia luar biasa banget. Ketika merebut kemerdekaan, menata kemerdekaan, sehingga mempertahankan kemerdekaan kedaulatan NKRI, jasa dari warga NU besar sekali. Itu sebagai bukti bahwa NU itu kuat, NU itu besar, dan NU itu baik. Itu bukti satu. Mulai mantep terus, panggul ojo sampai ndak enak, ojo sampai ora NU. Jadi harus ditulis sing gede, panggul NU, terus ditulis gambar warung. Jadi I love you NU. Terus malih, hebatnya ulama-ulama, tokoh-tokoh kita yang dari Nahdlatul Ulama, dari NU, niki enten riwayat singkat mawon bahwa dulu di negara Hijaz sana, itu pemerintahnya juga berakidah berhaluan ahli sunnah wal jamaah. Begitu kuat, begitu hebat.
Tetapi dengan berjalannya waktu, ada persekongkolan orang-orang yang ingin merebut pemerintahan di negara Hijaz sana, yaitu dari orang-orang sing saiki dijenengne Wahabi. Niku kudeta, menggulingkan pemerintahan yang sah dan membantai tokoh-tokoh yang ahlu sunnah wal jamaah, juga membakar semua kitab-kitab yang berhaluan ahlu sunnah wal jamaah. Habis lenyap, sehingga pemerintahan yang berakidah ahlu sunnah wal jamaah menika terguling, dan kemudian yang bercokol memegang kekuasaan kelompok-kelompok Wahabi, sehingga negara Hijaz dirubah menjadi negara Saudi Arabia. Karena tokohnya biyen jenenge Saudi, jadi Saudi itu Saudi. Lah untungnya pada saat itu orang-orang Indonesia, santri-santri dari Indonesia yang sekolah mondok di Hijaz sana ternyata banyak sekali. Lah saat gegeran yang dahsyat tersebut, orang-orang Indonesia pulang berduyun-duyun dengan membawa kitab-kitab yang asli, hadis-hadis sahih yang asli, hadis Muslim Bukhari yang asli, dibawa pulang ke Indonesia. Dan sementara di sana kitab-kitab yang digunakan untuk pedoman akidah Ahlussunnah wal Jamaah menika dijupoi. Hadis-hadis tertentu diambil, dibuang, dikurangi, dibuang, terus dicetak baru yang sudah kalong kata itu. Kemudian di sana diedarkan, terus menjadi patokan utawa menjadi dasar hujah orang-orang Wahabi, sehingga orang-orang Wahabi itu mengatakan budaya-budaya Ahlussunnah wal Jamaah itu oke sing salah, oke sing bid'ah, oke sing musyrik, bahkan mereka berani mengkufurkan sesama tiang Islam. Wes akhirnya dari negara Saudi Arabia hingga sekarang. Lah untungnya orang-orang Indonesia, para masyayikh kita itu pulang membawa kitab Sahih Bukhari asli, terus kemudian membawa Sahih Muslim asli, dan kitab-kitab yang lain, semua dawuh-dawuh Nabi masih komplit. Oleh karena itu, jika ada orang yang mengatakan ziarah kubur itu haram, sekarang dalil sudah ada semuanya. Selamatan haram, dalil ada semuanya, karena kitab yang asli dari sana sudah tidak ada, yang ada masih hanya di Indonesia. Jadi ulama-ulama Indonesia, kiai-kiai Indonesia itu alhamdulillah justru penyelamat syariat Ahlussunnah wal Jamaah internasional. Niku sing nyelametne para kiai Hadratus Syekh Indonesia. Jadi kita harus tetap bangga menjadi warga NU. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Memang kembali kita dumateng Tasyakur Madrasah Diniyah Thoriqul Huda, Banjar Panggul Trenggalek. Alhamdulillah panitiane ngirit. Maret 2023. Niku kok tak delok kok sajake kok mencurigakan, bae klentekan sok tahun ngarep sik kena dinggenah ngono. Saya TV enggak tahu. Pinter ini sistemnya praktis, ekonomis,
darati ya kok enak gitu. Bincang kula terok nih lek ngoten. Yang ini lho nggih. Niki adalah bukti bahwa panjenengan memang ahli bisnis sedaya. Biaya semurah-murahnya, kesuksesan semeriah-meriahnya. Prinsipnya Thariqul Huda. Lah iya mulane lek anak-anak jenengan Pak Bu Wali Santri lek ora kok mempeng nih tenan sampai pinter-pinter tenan sekolah teng mriki wis diwarai teori ngeten iki. Pengeluaran yang sedikit-sedikitnya, perolehan yang sebesar-besarnya panjenengan wong-wong sing rugi lho nggih. Paham ora bener? Kopi to niki lho kenging dikandak. Nah, cek sopo iki segala tulisan barang iki. Juga dadak tuku glukol. Nyuwun sewu. Ketika kita urip neng alam dunia niki dengan berbagai aktivitas kita, ternyata kesempatan urip enten batese, nggih. Terus lek wis habis expired masa urip berarti mati. Ketika wis mati, isih iso numpuk pahala, isih iso nambah kekuatan, keistiqomahan, kehebatan iman dan Islam napa mboten? Jelas mboten. Tetapi karena kita pinter menangkap dawe Allah Iqra, iso maca, kemudian belajar ngelakoni, disitulah kita bisa selalu memperoleh sesuatu yang baik. Apakah itu pahala utawa ganjaran jenenge terserah oleh Mas Tani. Walaupun kita sudah meninggal tetapi masih bisa menerima pahala dan pahala. Bu, Pak, Bu, nomor siji napa Bu? Uangnya wis mati ning seiso oleh ganjaran terus. Sebab apa Bu? Amal jariah. Pertanyaan nih, Bapak Ibu wali santri atau simpatisan diniyah Thariqul Huda niki menika sampun kathah napa dereng sing jariyahne sebagian bondone teng Madin mriki. Dereng. Terus sebagian bondomu kok jariyahne ning apa? Tuku kuota, tuku pulsa, tuku baju sing branded. Nggih. Wis kok ketoke kaya biasa-biasa, tapi ning lemari kudune akeh banget jenengan. Bajune yo akeh banget. Bu iya, setahun iki belanja pakaian ageman ku cukup 1 atau 2 tok ae, terus sebagian niku dijariah. Nih, terserah jenengan jariah ten pundi. Lek anake ngajine sekolah ten mriki, nggih jenengan jariah ten mriki. Karena amal jariah yang Anda kerjakan, lakukan ning dunia iki untuk kita peroleh nanti ketika wis mati pahala mengalir. Terus nomor loro napa? Pahala mengalir walaupun orangnya sudah mati. Ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat niku ilmu nopo? Ilmu kesaenan sing selalu dilakoni. Sapa sing lakoni? Sing diwulang. Sapa neh sing diwulang neh? Sapa neh sing diwulang sampai dina kiamat. Artinya, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang mucal
sebagai guru wonten Madin pundi mawon panggenane, wonten pesantren pundi mawon panggenane, khususipun wonten madrasah Thoriqul Huda iki panjenengan empun bosen, aja ngantek mutung gara-gara beda pendapat, aja sampai mutung kurik mau mulang. Krana apa? Anak-anak sing kok ulang niku Pak Bu sedaya mawon. Mengke ngelakoni apa yang menjadi piwulang jenengan. Marai salat sing kok warai nglakoni salat, marai ibadah yang lain sing kok warai iso nglakoni ibadah-ibadah yang banyak macamnya. Panjenengan pun sedo pahala tetap mengalir. Urung lek sing kok warai iki marai neh. Sing diwarai kene mung sing marai berikutnya neh. Nikulah ingkang dipun wastani pahala yang tidak terputus walaupun si pemilik sampun mati, ingkang disebut ilmu sing manfaat. Lah terus sing ketiga nopo? Anak soleh. Lah anak soleh niku boten saged terwujud sak menika zaman lho nggih. Lek mek diulang nang omah dhewe pun contoh kula piyambak, anakku lho tak ulang nang omah angel. Sing angel sapa? Ya anakku angel wayah jam ngaji ora ndang teko. Aku dhewe sebagai wong tuane yo angel wayah jam ngaji enek tamu, wayah jam ngaji males dan lain sebagainya. Lah permila menikolah membentuk anak soleh iku diruhne agama lewat lembaga-lembaga pendidikan. Iki alhamdulillah berarti Allah Subhanahu wa taala menika mengistimewakan desa Banjar mriki berupa takdir Allah. Di sini berdiri lembaga pendidikan agami sing jenenge Madrasah Thoriqul Huda. Terus lek wis anake saleh sing mulang yo oleh ganjaran terus menawi pun sedo, muga-muga jenengan umure dawa kabeh nggih. Awake niki umure dawa kabeh tapi iso nglakoni hal-hal yang bermanfaat. Wong tua sing duwe anak soleh lek wis mati ya tetep pahala mengalir. Bu panjenengan benjing mati napa mboten? Mesti niku. Terus panjenengan lek mati benjing setenge selalu mendapat pahala apa ya wis mati pahalane dibatasi di situ saja. Sik pengen oleh pahala mengalir napa mboten? Pengen mulane putrane tenanan nggih lan nyekolahne syukur-syukur benjing lek bar wonten madrasah Thoriqul Huda mriki mpun jenjange cekap lagi dikirim dateng pondok-pondok pesantren ben bener-bener dadi anak soleh. Anak soleh niku sing diuntung ning nomor 1 wong tuwane, nomor 2 ya anake dhewe. Karenane akhlakul karimah, akhlak yang baik itu tidak mungkin diperoleh dengan semudah-mudahnya. Apa mana zaman sakniki? Zaman sakniki niku membentuk karakter anak yang berakhlak baik niku sulit. Karena apa? Gangguannya sudah di mana-mana. Neng jero omah enek gangguan, neng jero kamar enten gangguan, bahkan neng WC mawon ya enten gangguane. Nopo HP. Gangguan itu sangat kompak berjalannya. Sing anak yo demen dolanan HP, sing wong tuwane yo demen dolanan
HP. Kompak bareng mengurangi waktu yang seharusnya bisa untuk digunakan hal-hal yang bermanfaat, akhirnya mek dingin delok HP, buka WhatsApp, buka Insta, buka You, buka Face, buka Tik. Nah niki ada apa menu? Ya untung lek bapak-bapak ngapunten HP jenengan sik jadul-jadul. Pokok sing HP jadul ning swargane luwih dhisik niku iki. Sing pun Android, wah kira-kira rada keri. Karena gangguan oke. Pemana sing tukang inceng-inceng ngono kuwi bari bisa ning swarga. Karena wis Siratal Mustaqim nang pojokane jembatan Siratal Mustaqim yo sik ngono kuwi nyote ngono. Dadi kari iso lele pemuda swarga lho. Dari Mbah Yai lho ya. Hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terus enten cerita ngeten. Wonten tiang sepuh punya anak. Orang tua kagungan putra. Sementara orang tua itu luar biasa ahli ibadahnya. Yo pinter, yo ngalim, yo ahli ibadah. Dia berusaha keras untuk selalu meninggalkan hal-hal yang nilainya maksiat. Ning ketika dia memiliki anak, si orang tua tersebut maunya sire karepe pengen datang swarga. Tetapi neng Allah Ta'ala dicegah. Pak Bu, wong nambah kowe ki arep nang ndi? Kula badhe nang swarga. Modalmu apa? Ibadah kula, iman kula, Islam kula, takwa taat kula kata sanget Gusti. Oh, modalmu kuwi keluar nang swarga. Ya yes. Wis karepe arep indik nang swarga tapi di stop. Terus ternyata ketika ditakoni, kowe kok penak-penak meneng swarga senajan kowe ahli ibadah, kowe ahli taubat, ahli maca istighfar, ahli sholawatan dan lain-lain. Ndak iso. Krana apa? Krana kowe ninggalne kewajibanmu ngerone agama neng anakmu, sehingga anak-anakmu neng dunya ora kok wulang utawa ora kok titipne lembaga sing nyepaki piwulangan kados madrasah mriki. Akhirnya anakmu ada Gusti Allah, anakmu ahli maksiat, ahli duraka, kowe nggak ngeterne perintah ngeruhne agama neng anak. Sorry, kowe aja neng swarga, melok neng neraka bareng-bareng anakmu. Lah cerita niki bener-bener wonten dawuh Kanjeng Nabi juga. Artosipun ngeten Pak Bu. Ojo gampang-gampang bangga dengan apa yang kita peroleh. Hablum minallah kita merasa baik, hablum minannas kita merasa baik, sementara anak-anak kita ada agama. Ojo bangga. Karena ketika anak kita ndak roh agama, niku efeknya kita arep ning swarga nggih mboten saged. Mulane alhamdulillah kula panjenengan sedaya enek kesempatan dikei urip ning donya niki, ayo anak-anak kita sekolahno neng madrasah diniyah, sekolahno neng pondok pesantren.
Pondok pesantren yo pilihan, ojo syukur-syukur pondok pesantren, diteliti tenan lembaga pesantren sing badhe panjenengan titipi anak niku pondok pesantren sing Ahlus Sunnah wal Jamaah napa sanes, lek tenger penak sing NU apa udu. Sebab sekarang banyak sekali muncul pondok-pondok pesantren sing termriku ternyata senes Ahlus Sunnah wal Jamaah. Biasane tengere sing termriku niku takfir. Nggih, cara anune sae sanget. Iklane takfir, sik cilik-cilik dan cepet Qur'ane, cuman akidahnya berbeda dengan kita. Dan itu ngati-ngati nih. Sepindah malih, jangan sampai kita membanggakan diri kita karena kebaikan kita terhadap Allah, hubungan vertikal kita kepada Allah, hubungan horizontal kita kepada sesama, ning lek anake sik ndak dirone agama. Jujur mawon, Pak Bu, jenengan mulang dhewe ning omah ngoten apa bener-bener kober kanggo istiqomah? Mboten to. Mesti mboten sawangking mriki ketara. Angel mulane anak dititipne, di sekolahne, di pondokne dan lain sebagainya. Ya muga-muga Kecamatan Panggul niki semakin tambah tahun, semakin kathah sing di pondokne teng pondok pesantren nggih. Karenane di antara kecamatan-kecamatan Trenggalek niku termasuk Panggul niku kathah sing dipondhokne teng pondok pesantren dibanding kecamatan Gen Kula nominal jumlah anak sing di pesantrennya tasih kathah Panggul. Mulane alhamdulillah syukur wong Panggul, bapak-bapak, ibu-ibu, dengan jalan yang ada di sekitar kita ini, madrasah kita ini, monggo kita kerenkan, kita kembangkan, kita majukan, dimajukan pelajarannya, dimajukan pelatihan ngamal ilmune, dimajukan istiqomahe ngajar lan diajar, mulang lan diulang, sinergikan antara guru, pengasuh, wali santri dan santri itu harus bersinergi. Sebabnya gurune mempeng bocah glendor yo ndak dadi. Bocah mempeng gurune glendor mboten dadi. Bocah karepe mempeng guru mempeng ning wali santri ora tak mempeng. Anak iki kok kon mempeng nggih angel. Lah mulane antar guru dan wali santri harus pinten wulan pindah ngoten berkumpul, ayo duduk bareng, bicara, mengambil mufakat untuk majune pendidikan putra-putra panjenengan. Ojo ketemu guru, nih putra-putra jenengan lek mek pendah akhir tahun ngene iki. Hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika umur kita bertambah dan bertambah, selagi hati kita masih bisa untuk merasakan, selagi otak kita masih bisa kita gunakan untuk berpikir, mari kita berpikir, mari kita menentukan bagaimana agar yang namanya datangnya kematian itu tidak bisa diundur. Namanya kematian juga tidak bisa dipending. Saksire teko kapan. Monggo bagi kita khususnya yang sudah merasa sadar bahwa suatu saat mati, belajar zikir yang sebaik-baiknya. Menata hati untuk zikir nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala, monggo diistiqomahne kanca sing dereng dijak mlebu dhateng thariqah zikir sing ana guru-gurune, sing gurune nyanat sanad-sanad dhateng Kanjeng
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terserah torikoe nopo, ojo ngasih orang. Jadi ojo gampang-gampang kita itu menggampangkan. Ojo gampang-gampang nih perkara. Alah zikir orangnya guru nggak apa-apa. Bener memang nggak apa-apa. Nih, jika kita untuk zikir berguru kepada guru yang sanadnya hingga Rasulullah, itu akan semakin mudah kita ngelakoni zikir itu semakin mudah. Karena wong urip niku wajib hukumnya selalu ingat Allah, nyebut ismu zat Allah di dalam hati, di dalam darah, di dalam nafas, pokoknya neng organ tubuh kabeh sekujur tubuh jami'il badan jenenge niku wajib. Lah kronone oleh wajib itu sesuatu yang mudah bagi yang bisa, sesuatu yang sulit bagi yang belum bisa. Krono yo gangguane angel, gangguane kata sehingga angel nggih istiqomahne zikir langgene zikir. Niku nek mboten digurokne terus menerus, dilatih terus menerus, gangguan niku akeh banget, tur gangguan niku kuat. Estu nggih, ati niku lek bener-bener zikir. Jika diri kita benar-benar ingat Allah, tidak rasan-rasan nggih moh. Tidak pengen ngawang rambanan yo moh, sing ngejak awake dhewe. Tidak kasut drengki sombong emoh. Teng mriku niku. Zikir nyebut asma Allah niku wajib banget. Bahkan yang kita khawatirkan ketika kita nanti suatu saat mati, dan orang mati itu hanya ada dua kelompok. Siji, kelompok husnal khotimah. Nomor loro, kelompok su'al khotimah. Na'udzubillah. Sing siji mati api, sing sitok kelompok sitoke mati elek. Lah mati api utawa elek itu ketergantungan ketika akhir hidup, sekarat mati iku nggawa iman apa ora. Lah tenere nggawa iman nalika sekarat mati nyebut asma Allah utawa nyebut kalimat thayyibah la ilaha illallah. Nyebut kalimat la ilaha illallah. Lah oleh karena itulah monggo kita selalu belajar terus mlebu tarekah, monggo ndang mawon selak mati supaya lek mati terakhir urip iso muni Allah utawa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing muni nang ati utawa lisan wis pokoke tinggi memperoleh derajat husnul khotimah. Karena saat ini gangguan niku kata sangat. Gangguan niku kata sangat bener-bener kata. Zaman saat ini wis karena zaman teknologi semakin canggih. Zaman sosial media, sosmed, sekali buka celek negara ngediye ketara. Buka HP mak celek nang dia ketara. Bahkan ngeten niki lek di live streaming kula teng pundi-pundi enek sing ero. Nah, ketika kita membuka sosmed itu akan menjadi gangguan jika yang kita lihat itu tidak menambah nilai-nilai iman kita. Tidak akan menambah nilai-nilai takwa kita kepada Allah Ta'ala. Khususnya sing nom-nom ngono kuwi Mas sampean lek pas dhewe iki lho sing ndak yo kowe iki Mas Dur. Jenengmu Muhammad Gendut ya. Lek pas dhewe iki contoh jujur mawon pertanyaan kene kula. Lek pas dhewe iseng-iseng dolanan HP sing kok buka sing kok demeni lho nggih rasa nang ati demen sing kok delok niku sing sajake berbau-bau ibadah apa berbau-bau maksiat jujur maksiat
Lah ngoten niku. Mestinya niki pun mewakili semuanya gitu nih. Nggih. Bahkan pulau barang podo. Ya aja ngomong. Nggih. Ya. Ketika gangguan-gangguan luar biasa, berarti kita harus membentengi diri kita, juga harus berupa benteng yang luar biasa. Sejene yo ngelmu, yo kudu duwe benteng eling zikir dumateng Gusti Allah. Jadi apa sing diulangi guru-guru kita, kiai-kiai kita lakoni. Terus ketika dari tempat-tempat guru mendidik kita tentang zikir, terus kita pulang di rumah dengan lingkungan diutus, diperintah melakoni kegiatan-kegiatan tertentu seperti kumpul untuk tawajuan dan lain sebagainya, apalah jenenge khususiyah dan lain sebagainya. Ayo dikompaknya terus. Itu sebagai benteng terakhir kita dari musuh-musuh setan dan teman-teman wa akhwatuha jemaah. Luar biasa setannya. Toh saat ini setan itu kira-kira wis ora pati nyambut gawe. Setan ini wis ora patek nggodha, cukup uang niku lek nggodha kon tuku HP Android, itu saja. Terus karo memaksa tuku sing kena nggih buka, yaiku kuota atau pulsa kuota. Itu cukup wis otomatis buka celek. Apa kok sing dibuka? Ya krono lek sing dibuka HP ya mek maca ngoten lho nggih. Tapi lek sing dibuka niku banyu. Nggih. Duwe nggih. Nggih, krana ning panggung gone kula ya muni bismillahirrahmanirrahim. Ben kok lem aku ki andi ndonga. Bapak Ibu hadirin ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita hidup ini hanya tersisa umur menunggu datangnya kematian. Maksud kula, monggo sisa umur yang kita miliki ini kita gunakan untuk sebaik-baiknya. Lek perlu kita harus mampu membentuk sebuah lembaga yang di situ untuk kebaikan, untuk ibadah, untuk amal-amal sholih dan lain sebagainya. Nggon majelis zikir, majelis jamaah, majelis baca Quran. Lah carane bentuk piye carane bentuk? Lek ra iso bentuk dhewe ra nyukupi krana cumpen bondone, cumpen tenagane, cumpen ngelmune, ayo bentuk dengan berjamaah. Yo balik eneh monggo musola yang ada di sini, masjid yang ada di sana, madrasah yang ada di sini kita uwati, kita gede. Nih, ngoten lho nggih. Bahkan perlu anak-anak jadi semangati le sekolah teng mriku niku nggih penting pol niku. Sekolah niku. Karena dunia akhirat itu harus melaku bareng nggih dari sisi pendidikan. Hadirin ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita saling mendoakan, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala sing sak tenan-tenane le ndonga, sak tenan-tenane le berharap. Ketika orang berharap njaluk iku ya kudu nyedhek karo sing dijaluki. Aja njaluk ning ngedoh karo sing dijaluki. Contoh, anak jenengan njaluk duit teng jenengan. Anak jenengan jaluk duit teng jenengan ning le jaluk bengok-bengok kok kadohan, jujur mawon jenengan bahagian apa gemes? Bahagian apa gregeten? Jelas gregeten.
jaluk sesuatu ke yang lain, ke orang lain, itu ya harus dekat dan memberikan rasa senang kepada sing dijalui. Sing dijalui gen gelem ngekei. Nyuwun ning Gusti Allah semono uga kita harus merapat takarrub kepada Allah Ta'ala agar Allah selalu mengijabah apa yang kita minta, mengijabah apa yang kita doa. Hadirin ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokoknya sing penting karena niki acara diniyah, madrasah diniyah, monggo bareng-bareng tenang mulai saat ini niat bareng-bareng nggih. Niat supaya madrasah ini semakin maju, bocah semakin muke, sing didik semakin istiqomah, bangga, dan orang tua juga memberi support kepada pendidik, pengajar, juga memberi support semangat jumatan anak-anak ini. Go tunggu bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Ditirokne. Allahumma anak-anak kula jenengan dadosne sing saleh lan salehah, ahli ilmu ingkang manfaat, kanthi istiqomah belajar ngajine ning madrasah Thoriqul Huda. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakang panjenenganipun Rama Kyai Haji Khalifah Sholeh Kaula aturaken matur ageng panuwun. Hadirin yang berbahagia, demikianlah acara demi acara telah kita lalui bersama. Semoga kita bisa memetik hikmahnya serta mendapatkan ilmu yang bermanfaat serta barakah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Sebagai penutup acara pada malam hari ini adalah doa yang akan dipimpin oleh Gus Zakaria. Dari kami selaku pembawa acara, atas segala kekurangan dan kekhilafan mohon dimaafkan. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem panjenenganipun Gus Zakaria kawula aturaken. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa ala sahbihi wa wa qalban khashi'a wa amalan mu'mina wa ijaratan tahurina aliman wa sudur akhrijna min al-dhulumati ila an-nur
اللهم يا الله نسألك علما نافعا مباركا علما نعرف كيف نناجيك وعلما نفقه به أمرك ونهيك وارزقنا كمالا متبادلا ظاهرا باطنا يا أرحم الراحمين وارزقنا يا الله ذرية طيبة بقولك ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة